Hallelujah. Daddy God, I don come your domot today to come thank you because you na the God wey your faith no dey shake. Bible talk am for the book of Psalm 145 for verse 13. E say, "You be the Lord wey dey full of faith for everything wey you don promise, and you love everything wey you don create." You, Daddy God, you always dey correct. You always dey true true for wetin you dey talk, and you never fail. You no dey fail to keep wetin you don promise person. Daddy, your faithfulness na im be the center of the great comfort and gallant power wey I get today. I fit always depend on you because I know say you no dey ever abandon your own. You no go ever forsake me. Na so e be. Daddy, today, I carry thank you come your domot to say I dey grateful, you do wella because of this your faithfulness. Daddy God, especially for the time wey be say things dey tough, e dey hard, and things no dey correct, everything no dey arrange well well, e dey scatter scatter. Na you be the Agidigba rock. Even for inside all those wahala time, na you be the constant help wey dey strengthen and dey give me hope for those moments. Daddy, I thank you. No God be like you o. Na im I say make I come tell you this morning as I dey comot so. Say I thank you, say you be God wey be say you full of faith. You no dey shake. So today, as I dey comot, Daddy, I thank you for your faithfulness. And I dey ask say make you give me help wey be say for my life, I go fit stay true true to wetin I dey do. Say if I talk something, na so I go do am. I no go go paint matter wey be white black. I no go dey lie lie up and down. Daddy God, I say make you give me grace today so that I go fit do wetin I talk. So when I tell somebody something, I go do am. Whether na my family o, whether na my friend dem o, whether na the place where I dey work. Daddy God, give me the grace. Make e be say I go fit continue to dey trust for this your better better promise wey you don carry sama me woto woto. Make I equally take rely for this your faithfulness. Say when you don talk, you dey do am. Na im be the prayer wey I carry drop for domot today. So as I dey comot so, make you help me today. In Jesus' name, I don carry pray this prayer. Thank you, Baba, because you no dey fail. Amen.